นับสนุนโดยน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่สวัสดีครับสวัสดีค่ะชีพจรโลกปีใหม่เปิดมาแน่นอนครับกำลังดูว่าทั้งปีเนี่ยจะมีเรื่องอะไรที่น่าตื่นเต้นที่เกิดขึ้นในต่างประเทศและที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่ว่าหลายคนต้องการรู้ตั้งแต่ต้นปีเลยครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยและที่เกี่ยวกันกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยมองออกไปเป็นอย่างไรผู้ที่เขาเชี่ยวชาญติดตามเรื่องต่างๆเขามองว่าไทยเราจะเจอกับปัญหาอุปสรรคอย่างไรและจะแก้กันอย่างไรคุณมีดารัตน์ได้ไปพูดคุยกับอย่างน้อย2 คนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจระดับโลกแต่ไทยเนี่ยมีบทบาทและต้องตอบคำถามให้ได้ว่า1เราจะแข่งขันกับคนอื่นเขาได้ไหม2ในฐานะที่มองจากข้างนอกเนี่ยประเทศไทยน่าลงทุนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร2 คนที่ว่านี้นะคะ1ก็คือรองผู้อำนวยการสถาบัน IMD World Competitiveness Center นะคะหรือว่าสถาบันที่จะดูแลเรื่องของขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศต่างๆนะคะคือคุณซูซาน โรสเลต แมคคอลลีค่ะ สถาบันนี้อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็ประเด็นที่เธอพูดที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะปีคศ2010เมืองไทยเนี่ยอยู่ที่อันดับที่26ครับซึ่งดูแล้วฟังดูอาจจะดีแล้วก็ไม่ได้หล่นจากเมื่อปีก่อนคือ2009แต่ประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยลำดับเขาดีขึ้นหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นต้องมาฟังแล้วค่ะว่าไทยควรจะทำอะไรตรงไหนบ้างที่1ของปีที่แล้วเป็นสิงคโปร์เอาอีกแล้วอีก ฉะนั้นเราจะต้องถามตัวเองว่าทำไมสิงคโปร์เนี่ยเขารักษาแชมป์เขาได้มาตลอดและเราเนี่ยทำไมจึงอยู่กับที่ไอ้คำว่าอยู่กับที่ก็แปลว่าถอยหลังนะครับเพราะโลกมันหมุนนี่ครับฉะนั้นคนอื่นเนี่ยเขาวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะอยู่ข้างหน้าแต่ถ้าเราเนี่ยอยู่ที่เดิมก็แปลว่าเราเนี่ยอยู่ข้างหลังแล้วฟังความคิดเห็นของผู้ที่เขาประเมินหรือว่าใช้วิธีอะไรประเมินประเทศต่างๆรวมทั้งไทยด้วย Suzanne what is competitiveness Competitiveness is still a very obscure subject In fact, there's not one straightforward definition, and even in academic circles, there's a lot of controversy about what competitiveness actually means. And the IMD approach is to look at how governments and businesses are actually managing the competencies of the entire population at their resources. So the ultimate goal is really striving to raise the potential for the prosperity of the population. So really competitiveness is striving towards the long-term achievement of rising living standards. How do you measure competitiveness of countries? Well, we start off by looking at the national environment of a country. And we divide it into 4 major dimensions, which is the economic performance. So we'll be looking at the growth rates, we'll be looking at the unemployment levels, inflation, the attractiveness of the country to foreign direct investment. And then we also look at the efficiency of the government sector. So how well is the government performing? And then the effectiveness of the business enterprises. And then lastly, the state of the infrastructure. So these 4 dimensions of competitiveness are actually comprising 327 different criteria, different indicators on competitiveness. We break them down into those 4 major factors, and then we consolidate all the data into an overall ranking. And this year we are assessing the competitiveness of 58 countries, what we consider to be the 58 most competitive countries in the world. Can you please explain a little bit more about how you go about in detail with each of the 4 factors? Yes. Okay, each factor is then broken down into 5 different categories of competitiveness. So across the board, you have the 4 factors, each then with 5 subcategories. And each of those categories is assessing a small, infinite part of competitiveness. So, for example, in economic performance, we would be looking at the level of investment, whether it's direct investment abroad or investment into the country. It could also be for the government efficiency. It could be the legislation on business activities. It could be under business efficiency. We'll be looking at the availability of skills in the labor market. And for infrastructure, we break it down between basic infrastructure, technological, scientific, health and environment, and education. So you have really these 20 categories of competitiveness. Each is assessing a different concept, different facets. And then we pull all that together in what we call a competitiveness landscape. So you actually, across these 20 categories, you'll have different peaks showing the strengths of the economy, and then the troughs, the valleys, which are more the competitiveness weaknesses.
And then the actual data itself, the 327 criteria, they are split into two different approaches. One is the competitiveness that is measurable. And in order to do this, we concentrate on 2/3 hard statistical data. So in fact, it's really an error to talk about a competitiveness survey, since most of the data is being drawn from international and national organizations that are based on hard facts. So it's a much more of an objective and a transparent and reliable approach than many of the other surveys that are out in the world today. Now those are things that can be measured. However, there are many aspects of competitiveness that are not easily quantifiable. So these are what we consider to be the soft factors of competitiveness. So it could be the governance issues, it could be ethical practices, it could be the quality of life, the assessment of the educational standards. These are all assessed through an opinion survey that you mentioned earlier, the survey. So you have this 2/3 hard data combined and complemented by 1/3 opinion survey data, and those two sets of data then comprise the overall ranking. That's a lot of information and data to digest. I think the last time I calculated, we were talking about 130,000 different indicators, because we have a database that goes back over 20 years, and over 300 criteria, and approximately 55 to 60 economies. So if you start multiplying all that together, it is an enormous matrix of information. But on the other hand, it gives us a very strong foundation of experience of studying competitiveness. Again, I think we introduced our first report on competitiveness in 1989.